Pamiarsa, pemerintah kantun mecikang panglimbakang LPG 3 kilogram bersubsidi. Silih tunggilnyane ngwigunayang KTP. Area Manager Communication Relation and CSR PT Pertamina Patra Niaga Regional Jatim Balinus, Ahad Rahedi maosang, tios Kementerian ESDM sareng lembaga turunannya nglintangin Dinas Ketenagakerjaan dan ESDM, Pertamina taler mawesana ring pendataan pembelian LPG 3 kilogram miwah adolannyane. Selain saking distribusi LPG 3 kilogram bersubsidi, Pertamina nglimbakang ke SPBE, raris kakirim ring 109 agen resmi Pertamina, nglantur ring pangkalan resmi Pertamina. Pamekas ring pangkalan resmi, konsumen numbas LPG tigang antuk makta KTP utawi KK. Pangkalan resmi Pertamina antuk kawentenan tigang talian sane wedar ring samian desa, kelurahan ring Bali, nadosang krama numbas langsung ka pangkalan resmi Pertamina. Arganyane plekutus tali rupiah tur patut makta KTP utawi KK sane kasinayang majeng pangusaha pangkalan. Raris data inucap kacatet ring merchant aplikasi nyangkepin pembelian. Saking data punika, sida kauningin sira manten sane numbas LPG 3 kilogram bersubsidi. Pamargi inucap kaaptiang sida naet penyalahgunaan LPG subsidi. Rauh mangkin konsumsi LPG 3 kilogram ring Bali kantos panguntat Agustus warsa 2023 wenten 157.000 metrik ton, tur katah wilangan konsumsi arahin kantos 771 MT. Rauh mangkin pembelian LPG 3 kilogram sayan murah saking sadurungnyane. Sane mabinayan wantah rauhe mangkin muatang KTP miwah KK. Cita Maya, Bali Post, nguningayang.